Mas lub rooj plig, rooj plig rau ntxhais thiab vauv na. No yog cov tub cov dab laug ua rau muam yawm yij na. Hnub no yog nkawd lub rooj tshoob na. Hnub no yog hnub tim 2 lub 12 hlis xyoo 2023 no. Tab tom kho khaub ncaws rau ntxhais hnav na. Hnub no hnub tshwj xeeb na, hnub tshwj xeeb los yog rooj tshoob rau ntxhais thiab vauv na. Ua lav ua xab. Nrog tos vauv mas cas los maj lawm. Tus twg tus uas yuav ua, Paub lus yuav txhua los mas mas. Lawv cem tsis tau yus los. Thaum yus paub yus tseem ua lawv tus hom nab thiab. Kuv haum, muab zoo tso kuv. Hnub no kuj yog hnub zoo, hnub no kuj yog hnub dawb ces nkawd los kuj los txog no ces me nyuam cov nyab lawv kuj lub tsheb tsis teev yog, ces tus muam thiab txiv lawv ua toj tag los kuj cov nyab cov txiv mus txog peb thiaj li muab npaj cov tij ua nej ib los txog xwb no na. Ces li ntawd txiv na, peb twb muab cov no tso li no ces li cas tas ces kuv mam rov qab tso rau tso thiab li cas no. Qhia vauv thiab mas ntxhais, ob sab tes, qhia vauv ua ob sab tes mas. Ces me ntxhais me vauv no, luag hais tias tuaj txog tsev, luag hais tias muaj tuaj zoo viv, muaj zoo viv zoo ncaus, luag hais tias muaj zoo tub zoo nyab, luag hais tias tus txij nkawm ib txhis rau. Kuv cheb no cheb tsis cheb nws tus ntsuj duab ntsuj ntau, kuv cheb no cheb nas mob, cheb nas txiab nas nkeeg. Hnub no kuv cheb no cheb sub dub sub doo nrog ntoo rov ntuj kaus teb os mog, rau zaj yig zaj qhov rau hluav taws kub. Tus me ntxhais thiab me vauv no mas luag lub khuj dub los kuv tso kom poob, khuj doog kuv daws kom plam mog, hnub no nyob zoo os. Mus txog tom tsev vauv ua dab tsi na? Hnub no tiam sis kuv tav no tiam sis tav me vauv thiab me ntxhais no, luag hais tias ntsuj duab nrog ntsuj hlo, luag kev txij kev nkawm ntaub txij ntaub nkawm los ua ib txij. Hnub no luag hais tias tuaj txog vaj txog tsev, dab laug zoo siab dab laug npaj qaib npaj noog nqee li niab. Hnub no tuaj txog niag dab laug vaj, niag dab laug mus nrhiav tsiaj nrhiav txhuv kho kom kaj mog. Hnub no kuv tuaj txhawb no txhawb koob txhawb hmoov, txhawb nyiaj keeb puaj txwm ntawv nyiaj keeb puaj txwm tias tsis txhawb luag tus choj txhij choj nkawm mog. Hnub no kuv khi no khi me vauv no tiam sis khi rov los hauv vaj khi rov los hauv tsev, luag hais tias khi ntsuj duab los ib puab, los ua ib pawg, hais tias khi me vauv no los ua txij ua nkawm lauj. Tuaj txog niam tais yawm txiv, luag hais tias tsaws cuaj lub yeeb poob yim lub ntswb saw. Hnub no tsaws koob tsaws mom rau me vauv no mus nyob ib txhiab rau ib txhis os. Hnub no tiam sis kuv khi me ntxhais no luag hais tias coj vauv tuaj txog vaj txog tsev, luag zoo siab los khi ntuj los ib niab, khi hlob los ib pawg. Ib niam txiv tub, ib niam txiv ntxhais. Khi laub los ua ib pawg, khi los ib tug no, mus kom muaj, mus deb mus huv los deb los zoo mog. Hnub no txiv kom neb muaj sia muaj zog, dej suab tsis qaij tsuag suab tsis qaug. Me ntxhais, txij nrog nkawm los yaj los tsis tub mus ua vaj ua tsev, hnub no noj qab nyob zoo noj qab haus, txiv xwb no tsis muaj zaub muaj ntse, nce toj tsis nce nkoj, tsis nce txhua Tso sab tid. Tau. Thaij video. Los nyob ua xwb, los nyob ua txij ib txhiab ua laus ib txhis txawm siab, luag hais tias tuaj teb cua caj ib qhov muab cua caj cua txawm siab, los nyob ib txhiab tsis muaj mob tua tsis muaj tsis muaj xyov.